Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya akan mengunboxing pesanan paket dari Shopee. Oke guys, sebelum kalian melanjutkan video ini, alangkah baiknya kalian menekan tombol subscribe di bawah ini. A few moments later. Guys, saya sudah dibuka tadi plastiknya ya, bungkusnya. Dan ini tripod 3110, tahu merek made in China ya. Dan ternyata masih ada strukturnya guys. Harganya 44.000 ya. Dari Shopee no. Oke, kita buka lihat isinya seperti apa. Bagus kayak dapat ini juga guys. Tadi dapat ini juga dapat. Ini tripodnya. Wow. Terima kasih.